Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál lamenta ho atendimentu Embaixadór Timor-Leste iha Filipina, ne'ebé la hatudu servisu profisionalizmu ba timoroan sira ne'ebé hasoru problema iha nasaun Filipina. Deputadu Dário Madeira levanta asuntu ne'e iha plenária tersa-feira semana ne'e, liga ho timoroan sira ne'ebé hasoru problema kona-ba transporta mate-isin mai Timor-Leste husi nasaun Filipina. Durante ita-nia funu 24 anos ne'e, ema barak, asuwa'in barak sakrifika sira-nia vida ba libertasaun rai ne'e, komandante barak to'o ohin loron ita buka la hetan. Maibé ita-nia asuwa'in sira ne'ebé mak balu sei moris hela, ninia oan sira ne'ebé moris iha ai-laran mós to'o agora buka la hetan. Iha ne'e ha'u atu ko'alia kazu konkreta ida, ita-nia eis-deputada Bilu Mali, ho komandante Matagau nia oan mane. Moris iha 98 ka 97 ida. Mai entrega tiha ba madre sira ne'ebé momentu ne'e servisu iha Soibada. Labarik ne'e tinan to'o iha tinan haat, madre sira lori liu ba Filipina, ba eskola ne'ebá. Eskola hotu, nia boot tiha ona. Foin daudaun dia 4 ne'e, dia 4 de maio ne'e, nia mate iha Filipina. I durante labarik ne'e nia vida ne'e, nia inan-aman husi parte rua nunka hetan nia oan, la hasoru nia oan ne'e rasik. Mas rona dehan ninia oan ne'e mate, sira preokupa. Sira kontaktu ba embaixada iha Filipina, kontaktu ba Ministériu Negósiu Estranjeiru. To'o data, ninia oan ne'e mai isin mate ne'e seidauk to'o mai iha Timor. Família triste. Ne'e labarik ne'e vítima da guerra. La'ós labarik joven baibain ida ne'ebé mak moris iha ne'e, nia bá pasiar ninian ka bá buka eskola buka matenek. Maibé labarik ne'e mós durante nia vida moris mós lakon kontaktu. Foin daudaun, embaixada promete ba sira dehan dia 5, foin dia 4, sábadu foin daudaun ne'e mate-isin bele to'o mai Timor. Família hotu-hotu konsentra iha deputadu Bilu Mali nia uma atu simu mate-isin ne'e mai. Realidade, embaixada ko'alia dehan mate ne'e iha ne'ebé de'it nia la hatene. Embaixada nia servisu iha ne'ebá ne'e ba saida? Preokupa ita-nia ema mate, ita-nia ema sira iha ne'ebá ne'e, ninia vida ka lae? I embaixada ne'e ha'u dúvida loos ba nia. Ha'u husu ba señór ministru, bele husu, konfirma ba embaixada ne'e, liuliu mós ministra negósiu estranjeiru, tenke buka ita-nia mate-isin ne'e iha ne'ebé tenke lori mai. Bilu Mali ho Matagau ne'e sira-nia oan ne'e la'ós ida-ne'e de'it. Ida seluk tan fali mós to'o agora buka nia paradeiru la hetan sira agora. Ita ukun an tiha, veteranu nia oan sira ne'ebé lakon ne'e balu konsege buka tuir, balu dala ruma preokupa liu nia servisu la konsege buka nia oan. Tanba estadu ida-ne'e. Mas to'o ikus mate mak foin deskobre dehan nia oan mate ona iha fatin ida-ne'e. Estadu labele ajuda para lori fila nia mate-isin ne'e mai. Ha'u triste, ha'u triste. Dalan ikus liu ne'ebé família agora halo mak agora dehan sira livre mana atu halo konferénsia de imprensa dehan. Ne'e rezultadu saida? Ko'alia. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo, promete sei informa kestaun ne'e ba Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hodi buka solusaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.